muoz aqv maah. Maaih haaix nyungc nyanc daaih mingh nyanc mv deix ga'naaiv gorngv. Mv deix i muoz aapv se doh naanc aapv, mv maaih die mv maaih maa. I daaih gan mingh lorz nyanc hnangv. Maaih dorn nqaengc nzengc, a'nziqc dorn aqv. Deix biangh nzuotv, mv diuh naaiv se yietc diuh ndie. Dangh zingh dorng cuotv biangh. Biangh mbuov nzengc. Zungv se zuangx daaih nzueic. Haaix dauh baan norqc caangv aapv nyei ga'naaiv nyanc. Nor cingx eix gunv, ziouc diuh baan dorn paaiv fitv nyei. Dorn zieqv mingh lorz ga'naaiv bun dorn nyanc. Lungh nzueic guai. Maengx maengx nyei. Heuc mbuo yangh guaav. Guaav dongh cuotv hlo diqv dien aqv. Zinh louc zinh faaux. Ndam buoqv dorngx. Taux deix naaiv se zoux zinh yaac kuax pangx ndam buoqv dorngx. Lungh aanx aapv jai zungv bueix nqormh nzengc aqv. Deix se gaeqv duqv dien, gaeqv duqv diqv dien ga'naaiv nqaai. Deix se zuangx yangh dangx cuqv. Deix, mv gaengh cuotv biangh, jiex hnoi cuotv biangh se zuqc haic. Zungh. Wuov dauh se heuc zoux domh gorx-louh nor. Mingh haaix lauh? Mv deix se Iu-Mienh nqingx ngou aqv. Mv deix se mbuo naaiv se heuc Iu-Mienh nqingx ngou nor. Naaiv kuv naaiv duqv nyanc loh. I norm. I norm naaiv. Mv zungh maiv gaengh cuotv. Ov, naaiv biangh kuv daic nyei naaiv. Naaiv buonc ipv zuqc daic nyei naaiv. Naaiv se heuc ipv mbuo heuc zoux ga'qv, ga'qv, ga'qv ndaix nyei naaiv. Ga'qv le. Kuv ndaix nyei, mv zungh se mbuo heuc yangh guaa, jiex dangh faaux pangx hnangv. Yangh guaa lungh yuoqv daaih, cuotv nyutc yuoqv daaih ninh zungv yiepv deix. Mv zungh se mbuo heuc zoux fu'nyimv. Fu'nyimv. O, naaiv zungh naaiv. Zungh se fu'nyimv oc. Wuov zungh guaa ni? Kuv guaa faix fitv citv. Naaiv zungh se guaa. Naaiv se ndau wuom hnoi ziqc wuov ndaangc wuov deix jiex hnoi deic-bung wuom zoqc gorngv ninh, ninh faaux mv duqv. Kuv aengx zoqc. O, naaiv nor ga'aeqv ndaix naaiv nor se mbuo heuc ga'aeqv maah. Buatc diqv dien hnangv ninh mv maaih caux mbuo bun mbuo ziux daaih ninh kuv ndaix biaux nyei.